feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters. Banza nawe ndebe. Mbona busy nawe. Sio. Agenda irana. Nice. Ngende gwera hano. Bibutagwamo. Nakinumva. Uragwa. Ngende gwera nawe. Sio. Reba hanageze. Nakinumva. Ubihe banzera utere. Tukagushiramo umutwe. Tukagushiramo umutwe. Stop. Nawe nagufunga ino. Nukire. Bibi. Ndashaka kumwe kwisha tuyibera ariya. Ndimufitira. Nakinumva. Nakinumva. Yo tuere hapo. Sio? Ariko umutwe nabi. Nago ujya ndagufata. Ngoje. Umura. Okay? Okay? Jinda na kibazo. Zamura mu gusiyo. Ndagufashe zamura. Ningwa. Nago ndagufashe zamura mu. Tuko imela? Again. Nakuzajya rupa. Tuvanga cyane. Cyaba duca kuki. Kuko ndo hatuye. Hano ni hoto. Nini byo byiza. Okay. Bose tugenda hariya no bitugora. Yoroshye. Yoroshye umura. Oya. Burani. Warugiye ukunda ukora. Akaya afisho wareka. Wareka. Reka nijyane. Nijyane. Come on. Nagukunda. Shaba. Okay. Ndikutitira do. Nakinumva. Utanze sakure ngijana kugira hari. Mbana, cyeka sa. Nizo waro bimenye konka. Tugende muri. Tugende. Cyane yonge. Mwiriwe neza mzee. Si muriyo. Ariko si mada. Iyi nzu murayihingaga. Kuba inzu ngo muyibemo ni ukuvuga ngo muza kuyangiriza koko. Aha hantu hari guhomorwa niki? Bura rero inzu anda hano nkwereke. Reba ku izina ry'Imana. Rebe. Natwe rero bura amafaranga twubakishaga izi nzu ni amafaranga gabaga garagize gute garatubunye. None se nitwe twafashe tugasenya inzu gutya cyangwa n'inzu yawe. Reka da muje murumva nimukaje muragira ibintu byo guhima abantu. Sibyo? Ese nkungu birayiridutse. Warara yego dangi waburi yo kubamo. Ariko natwe mubaga mugize mute muduhombesha. Ahubwo bavugurure iki nikikwereka ko hashaje. Kuvugurura navuguru. Nase ubusubu yarishaje. Ntabwo yarishaje. Ubu tuzana inyundo tukaza kubomora intanzu basi. Ngo ubu nitwe tuzana ikintu tukakutana ikabomoka gutya. Ariko ibyo nta kibazo ntaco ndabizi neza ko bapanga nta muntu mugiraga nta muntu n'izina nkeya mutugiraga nubwo yarayiridutse kwa kubura va hano kaja kwa kanaka sasa bibaga bihagije. Nabo gintaga amapine gaga mawuwa Jaga amapine ntabwo ngashaka mu rugo rwanje. Ahubwo hatuma ahantu hawe hasa neza. Hasa neza sinababwe mucaka ishamba. Yesi ni ishyamba ntabwo ubona ko zirimo biri kuzana. None umukozi warambwira ngo nama wango mwazanye. Nijye kubijugunya hanze. Ndavuga ndamanza nkubaza.
Nasi wo azajya ngo mfite imodoka kandi nari nagura bo mutwara ari yose hafi naho hari nutse ko mukomeje gutira hagati mu ryinyo bihagaze bite muze muratwihanganira nyine turihangana kugeza gihe ki ejo bundi narashe bukendaza inzu inshuro ingahe genda garuka ejo biza ubu ntabwo aribyo mwambwira nyine naza ndamubwira waje oya no ntabwo bishoboka madame chaka amafaranga gabanya amezi angahe si amezi 3 muze turabizi pe kandi tuje twiyashaka gambe nawe uje uravuga ngo wapfushe nyogokuru wawe bwa kabiri nje murambwa umugabo wawe ngo yabamufunze kandi akoze iperereza nsanga yaraye mu kabari bwa gatatu oya nagaho nzoka nabishi numva sinone ntabwo izi nzu arizo ko abaturage ngo biberemo guco gusa rega natwe twarashoye ndabizi pe mwe kunyine ihangane naza turaganiraho amafaranga yaguha vuba dare chaka mbwira utumunsi nuko ntabwo ufite ibiro byinshi ariko ndabizi ko bikunda nyine kwicara gusa ukareba amazi bikarangira baba yisa neza no kuraba muri bisa neza ariko ngiye ishimye bayana ako bigenda mbimenye zaragira bimenye ndasigaye noga mu kivu okay actually ibintu byose nkora nzana nishimye iyo wishimye nanjye nishimye kandi bizarangira baba nanjye naramukomeye cyane turangaye yesu we sure okay amshaka ngahe ukora Nini utabona okay undusha igihugu akwiriye siporo thank you Mbese nashaka uza mutamenye ko kanongera ngerageze tugihava kumena amazina birimo ariko sikora Tuguwari kanyamara Não, papai. Tadinha. Queria você?